Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku Joaquim Amaral konvida Xefe Governu Taur Matan Ruak atu partisipa iha lansamentu fatuk dahuluk ba investimentu Pelican Paradise. Projetus investimentus lubuk ida ne'ebé halo iha ita-nia rai, liuliu Pelican Paradise, ne'ebé nia lansamentu primeira pedra sei halo iha dia 25 de novembro tinan ida-ne'e iha Tasitolu. Projetu boot ne'ebé nia prosesu ne'e liu tiha ona tinan 10 tiha ona. I felizmente ita bele konklui tinan ida-ne'e. Se ita-boot sira hatene, iha Janeiru konsege asina akordu espesiál investimentu ho kompañia, i kompañia halo servisu ida, preparasaun, halo tender ba kompañia sira atu halo konstrusaun, koordenasaun ho Obras Públikas, ho entidade sira, Ministériu sira seluk, Turizmu, Komérsiu, Indústria, i preparasaun sira halo hotu ona, i sira fiksa ona data atu halo lansamentu primeira pedra, ne'ebé sei realiza iha dia 25 de novembro tinan ida-ne'e, iha Tasitolu. Konvida mós, ha'u mós entrega konvite ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu bele partisipa iha serimónia importante lansamentu primeira pedra. Exelénsia Ministru, apoiu lansamentu. Sin, sira sei halo kontinua kedas ho prosesu konstrusaun. Hanesan ita-boot sira hatene, sira halo konsultasaun ba dezeñu, ho konsultasaun ba Obras Públikas, sira la'o hotu, hotu sira lansa tender, i tender ba kompañia sira atu manán atu halo konstrusaun, sira halo ona, sira hetan ona kompañia vensedór sira. Tanba ne'e mak sira determina loron atu halo lansamentu primeira pedra, depois, kuandu lansamentu, sira sei kontinua ho faze konstrusaun. Karik kompañia ne'ebé mak kaer obra ne'e, bele hatene? Ne'e di'ak liu husu iha nasaida, husu iha Pelican nia office iha Timor, iha plaza. Ne'ebé sira mak sei fó informasaun detalle liu, konkretu, ezatu liu, kona-ba kompañia sé-sé, partisipa hanesan, ne'e sira mak sei fó informasaun.